Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di pakasaritaan nga itay ikanbiag ita kat impatulod. Di pagama nagpailinga di tinagan nga Alaysa. Adinan dinakamad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Natalgad ti trabaho iti maysa nga opisina dito'y lugar mi. Kanayon ama kumikuma. Dayta ti makagapo no apay anaasema kadagiti online a produkto. Daytoy man ti nakisalay sa ita. Tabarang makaibati ti adal kadagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alaysa dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Donna, rumor ka di. Saan manang? Inton aldaw arumarak. Mapanak iti nagaplayak iti trabaho. Barang maalak mo tan. Nasayaat nga rod no kasta. Barang mauray mo tay inorder ko iti online. Pang kusina, pang salas, kas kadadad dumapay ang mausar dito'y balay. Apay ngamin adinak pay laimbaon ang mapanggimatang iti sentro. Ang mga no adamanan perdi dagiti i-deliver daken ka. Nawan mo't siguro ading ko. Ang mga no naira na laang mataan na perdi dagiti inorder ko iti. Kita ang dagiti si Marsaro no, nagpipintas damat, saan ka di? Makamu ka man laangan manang. Ala, awato mo to'y kwarta pagbayad mo kadagiti parcel ko. Narigat no maladawak iti opisina. Bawas sweldo no kasjay. Sige, aganad ka nga rod iti dalan mo manang. Agyaman nakading ko. Sige, nakngarudan. Ibagam tulatan kadananang anapanakon. Sige manang, ibagak to. Break time yan, Alaysa. Intay nag-lunch. Wen Jumel, orayan naklabiitan. Ilepas ko lang ang tar-aramida. Anyaman nga minan day ta aramida maya. Ay, sus. Kunak tupay kat. Madama manin nga agur order ka iti online. Ado nga min dagiti nakitak anala ka. Iso anagurderak. Ang mga numaibusanak no sa anak pa lang agurder ita. Ala, orahin kan. Ngam kita ma. Ang mga mabiktimada ka mat dagiti scammer iti online. Saan mat siguro? Naanadak mat kadagiti pagur-orderak. O ala, umay kan. Nakapili akon. Urayek tulaangan ti pan naka-i-deliver da. Ay, sabay lang ko ma. Ta saan ka mabiktima iti kinaisem mo nga gatang iti online. Awan pagdanagam. Saan nak to ang mabiktima? Gaputan na anadak kadagiti pagur-orderak ng online. Maalakit din. Mapantan ag lunch. Punasam ti panagdandanag mo. Gapu iti panaggatgatang ko kadagiti mailaklako iti online. Oy, friend, kita am dagito yo. Nagpipintas dasan ka di? Anya ngay dagita, friend. Wow! Nagpipintas mo tin agamit apang kusina dagita? Nanggatangam ngay. Kaya't kumatikas na. Naibus nga minan dagiti ginatgatang ko a kutsara, tinidor, kas kada kutsilyo ije balay. Jakmat nga rod masango ti mapan aggatang. In-order ko lang dagitoy, friend. Kay dil-deliver da lang itay bigat. Ay na. Nanamayon ti biyag tayo a busy. Taidanon da amin ng akasapulan tayo. Wen nga rod, friend. O ala, isurong man ket di nun nagurderam ka dagita. Kaya't kumati agatang ka dagiti mausar ije balay. Ay, katun Ang maisabalik man ti saritaan. Apay, awan ka di pa'y plano yung agkalay sa iti kaayan-ayat mo? Manumat ten atawan ti relasyon nyo. Adnan, friend. Ngam agor nung kami pa iti pangrugyan mi. Nga oray basit laang abalay ti maipatakder mi. Ay na, nagmayat ko man no adagla ko iti balay iti online. Kaiso laang ti gatangan mi kin ni Jomel. Anya? Manang, si Mang Potan dagiti parcel mo. Atoy jak pelinuklukat ang dagita. Ay na, agyaman ang ading ko.
Ang marumbang kumaalino ka namon tapno makita no adda damage dagita. Mabainak mo't taon mo't imbilin mo. O sige, dua talangan amang kita kadagiti in order mo. Ay na, sigod mat alokatan nyo latan na parcel ko. Anya ngamin aya dagitoy manang. Di mo ibaga apang kusina manan dagitoy. Saan? Bado kan sapatos dagita. Sige, kitaan taman. Sigurado ang nagpipintas. Gaputan na pipintas mat dagiti impose da aladawan da. Ay, sapay la kumamanang. Ala, kitaan tangarudan dagitoy in order mo. Italaman na makapasyarta. Alaysa. Naragsaka. Gaputay manugot ka agpasyarta ita dito yung mall. Katwan gaputa masapul mat nga ikanta iti panawan ti tunggal may sa kadata. Mala, pasyar talag na. Kalpasan na, mapantamangan iti may sa restaurant dito yung mall. Apay, di mo kaya tiag shopping? At data lang arudan dito eh. Gundawaya man tiag gatang kadagiti masapsapol yo, di balayo. Saanan? Nakagatang akon iti online. Kasta ka di? Ala, ag-grocery ka lang arudan. Imposible apati dagita, kat in-order mo iti online. Katwan mat, naka-grocery akon iti online. Anya? Pati makan? Agtalag ka iti online? Sigurado ka nga ron, kadagiti gat-gatanga mi jay. Isa par mo nga minan ti ag-grocery. Saan mo't amabayag ti ag-gatang iti grocery? Ay, aday ta ka man ako nakon. Awan ka diti pa nagtalag mo kanya. Amok dar aramida, Jumel. Ala, baya mga rodan tinaibaga. Ala, ituloy ta nga rodan ti agpasyar. Apaya nagbayag kay JCR. Itay pa nga inyigda dagiti order ta makan. Pasensya kan. Adala na kisarita kanyak, iso anabayaganak. Ala nga rodan. Agtugaw ka ta mangantan. Sige, manganta nga rodan. Nagpintas mo ti isam mo, Alaysa. Apay, anya ti pakaragsakam. Pakaragsakam ti imbaga ti nakasaritam? Wan, impakita na ngamin kanyak ti laklako da a house and lot ijay Amerika. Anya? Amerika? Wan, kayat ko agatangan. Gaputan na lakalaang mat. Nalaklakatan ton amapan ijay, no addan ton sang bayan tabalay. Sigurado ka iti dayta? Apay, amamom ti aking kuko iti dayjay abalay? Saan mo't kiti? Nagkari nga ipakita na iti online dayjay abalay nga ilaklako da. Agawid ka nung aminan dito Pilipinas dagiti akin kukwa. Iso nga ilako dan ti balay dang. Ay, jak amo Alaysa. Ngam kasladyak mamati iti dayta. Pangkampay nga umuna, nupudno ti ibagbaga dayta nga ahente kan ka. Di ka agdanag. Talaga akas ta ti aramida. O alakit din. Ituloy tan timangan. Agbaawan dagiti makan nga in-order na. Anya? Ada ilaklako da balay di Amerika ko naman ang Alaysa? Wando na ading ko. Kat nalakalaang. 750,000 laang. O, naglaka. Iso ang kayat ko agatangan. Naglakamot tano bilang pudno day tamanang? Kasla imposibleng samot akas ta ti presyo da. Kat ije abroad day ta. Menos presyo ka nung aminan. Gaputa agawidan dito'y Pilipinas dagiti akin kukwa. Ngamana. Ay nadikan kumontra ading ko. Numagatang ko day di abalay. Addan ton pagbakasyunan tayo. Anya? Ay, makamu ka man langan manang. Ngamne, aganad ka kadagiti tattao apagtaltal kam. Ado itan dagiti manang gundaway at tattao. Laglagipom kumadayta. Adto yung nagiti order yo, sir. Madam, idisuklatan dito lamisaan. Agyaman kami, Nelma. O sige, mabalin na kami na panawan. O sige, Ma'am Alaysa. Maditi pa nagkita kanyak na dya servidora dito restaurant Madam Alaysa. Ala, mangan takit din manong Jason. Kalpasan na, pagsaritaan tati may papan itibalay nga ilaklako dagiti amom.
Oh, talaga ka di nga interesado ka gumatang? Wan manong, talaga ang kayat ko agatangan day di abalay. Nagpintas ti impakitam kanyak aladawan di abalay. Nagpintas agraman aglawlaw na. Wan, madam, bayan nyo, tulungan kayo. Tapno na parpartak ti pan nakaiproseso ti gatgatangan nyo abalay. Sige man nga rod manong Jason. Tulungan da, tapno magatang kunday di abalay. Anya? Ag-down ka iti 350,000 kunam, Alaysa? Wan Jumel, nakasaritak ti akin kukwa iti day di abalay. Isuda ka nun ti makaamo iti pan naka-transfer tinagan ko iti titulo day di nga house and lot. Naglaka ka matan amamati kadakwada, Alaysa? Di ka kadi agamak, nga amangan no al-alilawan da kalaan? Saan mo't siguro? Pangaasim ta sumuporta kalatan kanyak. Ikarik, kalpasan amagatang ko day chay, agkalay satan tumutan. Alaysa, sapay la kuma, ta saan ka maisagmak? Gapo iti kinalakam nga agtalag, kadagiti saan mumot nga am-amo at tao. Ay na, danton balay mo di Amerika, friend. Apaalan ka? Kuma, damat masarakak akas itiin lako dakin ka. Ilaklako da pay laang, friend. Saan ko pa'y anagatang? Ang amom, magagara na kun makakita iti personal iti day di abalay. Kuma, makapanak tumot ijay. Tapno makitak met. Akat, anya nga iti kunadakin ka? Kasano kabayag nga orayam ti titulo? Aguraya kano iti makabulan, friend. Itadda kano kanyak, apaman ama i-fully paid ko. Ket, nadamag mo ka di? No sa di no ti lugar da dito Pilipinas? Visayas ka no, friend? Ay na, nagadayumat gayam. Sapay la kumangerod. Saan da ka alukwan, Alaysa? Saan met siguro, friend? Patsik apod no matdagiti amin ngayon bagbagada. Malakit din, intapi agmerienda. Break time mat gayaman. Iso matlagayam amarik na kung tibisin ko. Anya tinapatag nga ibagam ako nam, Nelma? Nasao nga ni Manong Jumel kanyak, ti maipapan itigat-gatangam a house and lot ije Amerika. Wan, pudno day na. Apay ka di, agdwa-dwa ka kadimat amagatang ko day chay. Sa anak ko man amakibiyang iti daytoy abanag. Ngam adda nga minadamag ko akabarbaro a modos dagiti scammers ita. Anya ngay day na. Akaba ulanda ka no amang ipakita kadagiti peke a dokumento. Tapno mapapati dalaang ti maysa a tao. Kitaam daytoy aladawan. Daytoy kano alalaki kat leader dagiti scammers. Ay napanagkunakit saan mat siguro akas na ni Manong Jason. Angam kita akmanday ta aladawan. Oh, adoy, kita am ti cellphone ko. Imposible. Amangan mat no inalaan na kami laang itiladawan kini Manong Jason iti na minsan. Iti pa nagkita may iti restaurant apag papaayam. Alaysa, social media ti nakaalaak iti dayta aladawan. Kita nga. Awagam dayjay a tao. Kat dawatom ti pamanaknak at talaga anagatang mun dayjay a house and lot. Adda insenda kanyak. Titulo dayjay. Ipaprint ko laangan tapno adda kopyak. Awagam kit di dayjay a Jason itamot laang. Kat apaman nga maawagam, iyuman mo dayto iti masaknan, ama kaamo kadagiti kakastoy alegal. Ay na, madanagan akmatan Nelma. Sige, umay ka, kuyugan nak nga rod amakisim narak iti dayjay a tao. Ay na, talaga madanagan nak. Sapay inruar ko aminan nga urnong ko ijay bangko. Ala, agrubot ka nga rodan, takuyugan ka, itamot laang. Awanan ba inday di alalaki? Peki matgayam nga agpayso dagiti dokumento. Manang Alaysa, pagkalmaam ko mala ang piriknam. Wan na agpayso, Alaysa. Inawaga ko ni Jomel akabsat ko.
Sigurado nga umayon dayjay dito eh. Naglukumot ng dayja tao. Saan mo't gayam apudno adito'y ti balayda? Awan mo't gayam pulos makaamuken kwa na dito'y. Uwan nga rod, nalaing anang limlimo dayjay a tao. Saan pa yun ang maawagan di cellphone na? Pudno lakit iti imbaga ni Atty. Itay. Naskam ka man ng alaysa. No apay kat namin anamati ka iti dayja at tao. Jak ngamin impagaro pa kasto iti pagmanagan ti amin. Nabayagan nga arapaap ko ti maadaan iti balay jay abroad. Impagarup ko lakit din no dayto yung ti sungbat dagiti inararapaap ko. Ngamsaan matgayam. Ala, husto daytan. Umay kayo. Mapantayo pa'y laang iti restaurant. I-text ko laang ni Jumel. Tapno ijay ti pagsasarakan tayo. Nakadanon tayo dito'y balayo, Alaysa. Sige. Agawid kamin kininal mga kapsat ko. Agsarita tanto laangan iti sabaling aldaw. Kaguran ka di, Jumel. Tanya ko mati ekspektaran. Maragsa na, gapo iti kasdeng inaramid mo. Jak mo't nagayatan tinapasamak. Siyak pa'y nga ro tinaloko. Saan ka di? Naloko ka, gapo ta nagpaloko ka. Jumel. No kumangaminta dimngeg ka kadagiti pamagbagamin. Adayo ang mapasamak ti kastoy. Napukaw amin ang nagrigatan ta adwa. Kasano pa'y nga rod ang matuloy ti plano ta nga kalaysa. Ikarigata kabirukan na dya tao. Tapno subjek ti kwarta na pukaw ko. Ikarig data, Jumel. Basta di na kumamot ka, Gura. Ay, ayatan ka, unay. Katjak kaya tama pukaw ka. No talaga nga ayatin nak. Dimngeg ka kumakanyak. Kasano pa'y nga rod ama sa pulam day dya alalaki. Panagkunak. Uray ti pudno anagan na. Di na imbagakan ka. Ibagam no anya ti kayat mo nga ramid. Tapno mapakawan na. Nagdagsan ti barong kung apoy tinapasama. Jak amo no anya ti sawag, Alaysa. Bayanak kumapay panunot itay. Nasakit anak mat. Gapo iti di mo panangipangan kanyak. Sige, agawid kami. Kat sapay la kuma. Tapag nakmam da ito'y anapasamak. Pakawanan na kuma, Jumel. Manang, ada tigayam mo. Pinastrat ko dito si dad mo. Gaputa mo kadi mo kaya tirumwar. Sige, ading ko. Agyaman na. Oh, anya ti ibagam, friend. Friend, nadamag ko ngamin tinapasamak ken ka. Kaasi ka mat. Manon nga aldaw asaan ka simsimrak iji opisina. Mabayinak ka po iti napasamak, friend. Kasla marunawak iti bain nga agparang iti opisina. Impaspasin dayag kulakit din. Ngaddanton balay mi iti Amerika. Ngampeke mo't gayam da iti awanan bain nga agnagan iti Jason. Nga rod, friend. Friend, kita am da ito'y aladawan. Iso da ito'y iti agnagan iti Jason. Saan ka di? Uwan. Natiliwan dagiti pulis. Juan, friend. Ay na. Nagadugayam, tinabiktima na. Ay na, amom friend. Mabuti nga paikid din nga agurder iti online. Ang mga numaipadak matkan ka. Ay, agbabawi ang gaputa nagtalakak iti da iti tao. Gapu iti da iti napasamak. Nalapit ang marakrak matan tinapintas alinnangan mikin ni Jumel ang kayan ayat ko. Agbabawi ka talaga, friend. Gusto ti ko na ni Jumel. Naloko ang gaputa nagpaloko ang. Diyakon na subliti na pukaw mi akwarta kini Jumel, Mr. Lonely. Nasakitanak iti kastaunay. Gaputa na pukaw ko tinabayag nga inornong ko akwarta, kastamatan ni Jumel akaayan-ayat ko. Nakiwin na suwas kanyak ni Jumel,
gaputa mabuteng kano nga amangan no maulit ti napasama. Ita, nagbalbaliw ako. Ket saan ako na yan ang mapatpati kadag iti makitkitak iti social media ang mailaklabo. Diyak pa'y nalipatan ni Jumel, Mr. Lonely. Ket mangnamnama nga agsublintumat lang kanyak ti lalaki nga inayat ko iti naputno. Kastan ket agyaman ako. Tuy pagayam mo, Alaysa. Alaysa pagayam ko, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan adakas ti agarapaap? Ngamrumbang met a panunutan tayo, dagiti wagas tayo. Nuumno kadi, ti panangragpat tayo, wenno saan. Bueno papagayam, maing ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulot. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alaysa. Adi na dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanta ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.